seda. Sovetina austavad meid. Nii et hoidkega pointid püsti, sest pärast me enda päritolu enam hävenema ei pea. Ei! Ikka, iga, rohudele! Number 7 ootas kontrolli, suud on ruugi! Mis nende selja taga toimus? See on ju võimatu! Nii on juba päris hea! Atsja! Mis juhtus? Kus kõik teised autod on?